Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 17 te 19 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ tiˉ kuˬ veu leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ g'a suh tuˬ ve, yawˇ hui yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ tuˬ yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, jawꞈ ve, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve le? Chaw haiˬ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ma chaw haiˬ mehˆ, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon chaw htaꞈ tiˇ ve yoˬ, dawˆ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui chaw hteuꞈ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ caˇ te chi ma ma tiˇ pehˍ ve, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui chaw hteuꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi tiˇ pehˍ gaˇ ve le? Awˬ shaˍ caˇ gaˇ ve le laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve awˬ lawn 10 maˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ taˍ htawˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca leh jehˬ daꞈ leh awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn 10 maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ, mehˆ k'o Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui tiˇ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 33, 40, Yoˇhanˬ liꞈ 18 ka naˉ 33, 40, Yoˇhanˬ liꞈ 19, 12 te 22 lehˬ, awˬ leh meuˇ Yoˇhanˬ liꞈ 18, 19 chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suhˉ jehˬ ve, Nawˬ meh Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve, Yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te ve chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, Laˇ hoꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ taˍ ve le. Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Kehˉsaˍ jawˇmawˇ peuˬ k'o awˬ nu ve jawˇmawˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˆ paˍ tehꞈ shawˍ leh tiˇ pehˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ k'o nawˬ hui awˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw neˇ haiˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ htaꞈ yaw piˇ ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ beuꞈ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ neˇ haiˬ yaˇ maˇ heˆ, Saˍtanˍ yaˇ maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ maˇ heˆ, haˉ chawˇ yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ neˇ haiˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ k'oˆ piˇ ve pa taw beuꞈ jaˇ leh tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui a yiˇ taˍ jaˇ ve shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ htaꞈ gu na-e ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui shinˉ nyi htaˇ g'a te tuˬ ve maˇ g'a te tuˬ ve awˬ liˇ hk'a biˇ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ kaꞈ gu na-e maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo mehˆ shiˍ ca tsuhˇ tcuh leh mawˬ laˇ tcuh ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 16 awˬ hk'aw lo 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo naˬ zuhꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 6, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh teˇ paˉ suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shinˉ nyi htaˇ gu na-e piˇ ve, leh awˬ nu ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ le. Shinˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na-e piˇ ve, shinˉ nyi htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ caˬ nu chehˇ caˇ ve, chi pa taw shinˉ nyi htaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ te cawˇ ve kanˉ te ve chi pa taw chi hpaˇ suh keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hkawehˉ ve pa taw yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hkawehˉ ve le awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ paw hkuˇ lonˉ hui leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ chaw mawˇ hui lehˬ, Kaˍyaˍhpaˆ meh ve paw hkuˇ lonˉ ve shaˉ naˉ lo hpawnˬ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ hui jehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ chaw chi ma deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, pawehˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ te tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkawehˉ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ htaꞈ suh tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca ve yoˬ. Ngaˬ maˬ teˇ maˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve pa taw yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka nehˉ 64 te leh 66 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka nehˉ 33, 35, Luˉkaꞈ liꞈ 12 ka nehˉ 38 te leh 40. A shuˍ htaˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui a ciˉ kaꞈ hkanˍ yuˬ maˇ g'a le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 18 maˬ. Hk'e te leh yawˇ hui shinˉ nyi htaꞈ, hk'e te leh yawˇ shinˉ nyi htaꞈ te luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve Awˬ pa tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ te ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ leuˉ leh ca ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Hiˉ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 58, 59 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ a ve, nawˬ hk'e leh a shaꞈ 30 hk'awꞈ ceh Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw leh mawˇ jaˇ ve, nawˬ Aˍbraˍhanˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ cawˬ a k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha leh laˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ Awˬ pa hpehꞈ ve, chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˉ pui baˬ ha tehꞈ kaꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ leh le. K'awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 37 leh 47 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ leh haꞈ yuˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ hui ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi sho k'ai la ve htaꞈ kawˆ ve ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka nehˉ 46 te leh 53 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka nehˉ 46 te 53 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ te ve kanˉ awˬ lawn ca hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, jeˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ lo awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'e le teh taˍ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ yonˍ la tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hiˉ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ naˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ chaw yuˬ k'ai la ve hkiˉ ve, yawˇ hui ve awˬ hkuiˉ e yeˇ naˉ, yawˇ hui g'a taˍ ve a hkaw-anˬ shonˉ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve 10 maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn chi ve 10 maˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ jaˇ ve awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw haiˬ hui awˬ pon Hkriꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ maw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve leh, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ, maˇ taˍ yiˉ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ te ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw hui ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hkanˍ suh tcuh la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shiˍ puiˉ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ heh ve, ngaˬ hui maˇ na yuˬ puiˉ ve, ngaˬ hui caˇ daꞈ ve, ngaˬ hui yaꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui hkawehˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma maˇ pfuhˇ ve bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ yawˇ hui ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ yonˍ yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a zuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, hk'a lehˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a lehˬ maˇ gu taˍ kaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ te leh hpehꞈ ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ law lo awˬ bon g'a tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw k'o tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ meuꞈ chehˇ ve chaw k'o awˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e chi aꞈ kehˉ leuˉ leh tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ, G'uiˬsha caˍ piˇ tawˍ piˇ feuˉ piˇ deh piˇ leh, G'uiˬsha lehˬ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve, mehˇchawˇpaˍ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yehˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn taˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve kanˉ co caˇ te puiˉ ve henˇ puiˉ jawˬ puiˉ ve shiˍ la ve G'uiˬsha ve G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ gaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh biˇ sheˍ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ gaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve lo hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ gaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ,